Dear Mr. Lonely. Naimbag nga orasyo amin papagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikanbyag ita ket naggapo. Iti pagayam nagpailinged, itinagan nga Olive, adinan inlanad ti address na. Kastoy man ti kunana, Dear Mr. Lonely. Ilinged daklatan itinagan nga Olive. Kaya't kumamat apay drama ti padas ko. Nakalpasak iti high school. Ket apaman ang nakagraduate nagsapul akon iti panggedak. Gapo takasta ti kayat ti amak. Bueno papagayam, intay dinggan ti pakasaritaan ni Olive. Dito'y programa tayo. Dear Mr. Lonely. Olive, itata nakalpas kan iti high school. Saan kan nga kolehiyo? Ang tatang, kayat ko ti makalpas iti panagadal ko. Apay ngay asaan da kun apagtuluyan. No kayat mo ti makapagtuloy nga agadal, agtrabaho ka. Iti kasta at daramatam amang ituloy iti panagadal mo. Tatang, nasakit ka di pa ilang tinakam yo kanya. Gapo iti naaramid ko. Ta sino kuma ti maragsakan iti inaramid mo? Agasam, agad-adal ka pailaang, nasumok mo ti agbisyo? Siguro, no saan nakpay anapan iti pagadalan nyo ide, ang mga nuaging gaita, kat saan ka pa'y nakaturpos iti high school? Tatang, pakawanendak ko ma. Igarihik, saan akong nga agbisyo? Pangaasiyo ko ma, tatang. Ikandak ko ma iti second chance. No kasta insan, saan ka pailang agtuloy iti kolehiyo? Saan pailang insan? Agtrabaho ak pailang. Agurnungak iti pagadal ko. Gaputa saan akayat ni tatang nga iso ti mangted iti gastusak nga agkolehiyo. Ay, gapo siguro tanay barkada ka iti high school ka. Naimbaglangan tanakaturpos ka pa iti sekundarya. Uwan nga rod, naimbaglangan. Ta saan nak apinagsardang ni tatang iti sekundarya. Idinaduktalan na ang makibarbarkada ak. Ngam itatag kolehiyo akon. Naku na, ano kayat ko kanong tagtuloy nga agadal? Siya kanong timang paadal iti bagik. Alang araw dinsan, agsapol ka pa'y lang iti panggadam. Agurnong ka, iti kasta, adan to pagadal mo. When, in San Bernard, kasta talaga ti aramida. Siguro, kayat lang ni tatang mong agnakam ka. Iso akasta ti napanunot na awagas. Iti kasta, saan mo nga ulitan ti makibarkada? Kabayatan ti panagadal mo. Olive, agtrab-trabaho kagayam iti may sa restaurant dito lugar tayo. When, auntie, nangrugi ak iti kalman. Agurnungak para iti panagtuloy ko iti kolehiyo inton umay atawan. No kasta, saan ka nag-enroll itatawan? Saan, auntie? Gaputan ako na ni tatang nga agtrabaho ak kanupay. Tapno makaurnongak iti gastusak. Papapasan na kansamot ni tatang mo. Apay ngay asikat imang paadal iti bagim. Kat adamot trabaho na. Maawatak ni tatang, auntie. Gapot adamot basol ko. Naibarkada ak ngamin idi. Saan ko nga impangpangruna ti panagadal ko. Naimbang nga rod. Ta naipasaklat ta dagiti subject ko. Iso ang nakalpasak matlang iti sekundarya. Olive, ikamanganay, nakaluto akon. Kasta ka di, tatang. Inuray dakla ko man, tasyak la ko man tinagluto. Tadi isupay nga aramidan nyo. Sapay naggapo kayo pa iti trabaho yo. Imuna nga mina nakasangpet dito'y balay. Iso asya akong tinagluto. Alakid din. Ikamanganan, madamdama akon amangan. Tay nakbiit maturog. Tatang, madlaw ko. Natamnay lata ti panakilangan nyo kanya. Anya nga rod. Anusak Agbao tumutla siguro ti ungat nyo kanya. Olive! Insan! Anda ka din? Ni Insan Bernard mo't na chay. Wan Insan! Kasangsangpat ko! Umunag kalatan.
Dito'y taunag nga agsarita. Ayan nga ni Uncle Orlan, insan. Saan ka di pa asimangpet? Itay pa'y asim mangpat. Ngam apaman ang nakaluto iti pangrabyan mi. Napan iti silad na. Maturog ka no labiit. Madamdaman ton amangan. Kasta ka di, insan? Awan gayam. Awatam da ito eh. Papaitid ni nanang. Sidain nyo kano kinitatang mo. Ni, anya ngay daytoy insan? Nagluto ni nanang iti sinigang akarnit baboy. Sinagpawa na iti petchay. Naimas da ito eh. Wow! Kayat ko dayta. Nabayag mo tin asaan kami ang nagsidakan ni tatang iti sinigang akarnit baboy. Agyaman nak insan. Idanon mo to kan ni auntie ti panagyaman mi. Ariglado, insan. Alang Ruden, saan akong ngagbayag? Imay ko la inted day tapapaited ni nanang. Agawid akmaten. Sige insan. Kat agyaman akmanan iti impadiguyo. Agyaman nak. Kalpasan ti may sa atawan. Maka-enroll ak matlaangan. Makapagkolehiyo ak matlaang. Iso na laang. Takabayatan nga agad adalak. Masapol amang gadaklat ta. Angam, sana bali. Tinapatag kat makaturpusak. Hi! Agenroll ka kadimat? Wan. Agenrollak. Damok ti agpa-enroll. Kasta gayam. No kasta, agpada tangarod. Aywan gayam, siyak ni Vina. Siyakmat ni Olive. Maragsa ka na kamakamamukan ka, Vina. Kasta akmat. Nice meeting you, Olive. Naimbaglaangan ta inasit ganak. Matuo kanak ngamin, gapota atidug ti pila. Oh, insan Olive. Kumusta amat nga iti panag-enroll mo? Okay mat, insan. Ag-working student tak. Ag-part-time mak iti restaurant a pagtrap-trabahwak. Naimbaglaangan taimanugot ti akin kukwa iti dayja a restaurant nga ag-part-time mak. Nasayat nga rod nung kasta, insan. Angem, saan ka nga ta marigatan? Kasla nga rod marigatan nak. Angam, anusak. Tinapatag, makapagkolehiyo ak. Talaga nga interesado ka nga kolehiyo, insan. Sigurado, maragsakan ni Uncle iti dayta. Kaslawan nga roden pa nagtalak na kanyak. Ngam, sa anak mapukawan iti namnama. Mamati ak nga agsublin tumatlaang iti sigod ti panakilangan na kanyak. Husto ka, insan. Kas iti nakunak, kasta siguro tiwagas ni tatang mo. Tapno agnakam ka. Dito'y gayam ti restaurant a pagtrab-trabahuam, Olive. Working student ka gayam? Imbagman ta may pampamaysam lata ti agadal? Wendy na. Kabayatan ti panagadal ko. Agtrab-trabaho ak dito'y restaurant. Iti kasta, adagastusan. Apay, awan ka din dagiti dadakkel mo? Nabayagan aping musay ti inak. Ubingak pay lang idi. Ti amak ti kadkadwak. Gapot agmay may sa akmat nga anak da iti day dinanang. Ngam, apay amasapol nga working student ka. Awan ka din ti panggadan ni tatang mo? Idi ngamin agad adalak iti sekundarya. Naibarkada ak. Gapo iti day ta. Ado dagiti back subject ko. Ngam, inka gumak nga inlepas dagijay. Tapno makalpasak matlang iti high school. Pinagturpos nakmat ni tatang iti high school. Ngam, idag kolehiyo akon. Inkadang na asyak kanong timang paadal iti bagik. Kasta gayam. When Vina, nasakit ngamin tinakam kanyak ni tatang. Gaputa saan ko idi nga inikkan patag. Dagiti gasgastusan na para iti panagadal ko. Insan Olive, naimbagta nakita ka dito'y kantin. When insan, agmerienda ak biit. Kalpasan na, agsubli ako ni classroom mi. Madlaw anapuyatan ka, insan. When nga rod, nagripaso ak namin idirabii. Ken nasapa ak anagring itay bigat. Gaputan nagluto ak pa iti pamigatan mi kan ni tatang. Kalpasan na,
Simrekak iti trabaho iti restaurant. Isumat lagay makasta ti langam. Kita mo nga, insan. Amangan mat no, babaybay amon ti salunat mo. Di nakpakadanagan, insan. Sana bale. Sabado inton bigat. Uray maturugak to amasapa inton rabii. Rumbang lang, insan. Maturog ka masapa inton rabii. Sana bale. Awan klase tayo inton bigat. Agina na kamat. Nay Olive, aglablaba kamot gayam. Sa bagay, awan sa rakyo itay ti pagadalan nyo. Wen auntie, isong aglabaak man kit di iti kausmi ka ni tatang. Katapaman na makalabaak, agluto ak tumatan iti pangaldawan mi. Nasaya at nukas na balasang ko. Iti kasta, may ayo ni tatang mo. Ayun gayam, kaslawan mo't ni tatang mo. Ayan na ka di. Adda ka di trabaho na itangal daw. Wen auntie, nakuna na itay, nga adda ka no ipaaramid ti boss da. Ay, mas daawak man kini tatang mo. Adda mo trabaho na, ngam kayat na pailaang working student ka. Isula ko man ati aggastos iti panagadal mo. Iti kasta, maipamaysam ti panagadal mo. Sana bale, auntie, kabaalak da ito'y. Saan mat anarigat ti trabaho iti restaurant? Kan maysa, nasingpet akin kukwa ijay, auntie. Iso asa anak amarigatan. Nang runa no ad aramidak a project iti pagadalan. Palubusan daklat taasaan asumrek no kasta nga agpakadaak. Imbag man tanasing patdakan ka ijay. Iso nga ala saysaya atom nga rod ti panagadal mo balasang ko. Sana bale, tainton makaturpos ka, makainanakan tumatan. Anya ka dito order yo, sir? Naka-order ako. Nalpasak pa yun na nangan. Kasta ka di, sir? Pasensya kayo lakuman. Tiamok ngamin, saan kayo pa'y anak ka-order? Kasanumat ngamin, nakatugaw kayo pa'y lang dito eh. Inururay ka ngamin, miss. Hunggayam. Siyak ni Sandro. Sika, anya tinagan mo? Siyakmat ni Olive, sir. Olive gayam tinagan mo. Nakit-kita kan dito yung restaurant. So nalaeng, tayo kalamanan ang naranaan dito'y. Naibaga ngamin kanyak ti may sa waitress dito'y. A part-time ka lang ka no? Pudno dayta, sir. Kinapudno na, full-time makidi. Ngam idi nagadala kon iti kolehyo, nag-part-time maklaangan. Kasta gayam. Mabalin ka di nga lang ti cellphone number mo. Kaya't kung amin ti makipagayam kan ka. Nalpas matlaangan ti Judik. Agawid akmatan. Kat apaman na makasangpetak ije balay, agluto akon. Kat kabayatan ti panagluto, agripaso akmatan. Olive, agawid ka din. Itulod kan. Iti kasta. Amok to ti pang sarong karakan ka. Saanan alaskan nga itulod nak? Agawid aklatan asisyak. Alan, itulod kan. Aglugan kan iti motor ko. Pasensya kan, Sandro. Ngam di ka mapatgan. Kabaelak ti agawid asisyak. Kano planong ti mang sarong karkanyak ije balay. Ladingitak. Saan ka amasa nga ili? Gaputa ka na yun ama kumikumak. Sige nga Rod, saan ka apilitan? Mangayabak lang nga rodan iti tres kalapagluganam nga agawid. Olive, maudi gaya man a semestrem ita. Agturpos kanton. Wen nga Rod, auntie. Kasla kaano lang iti nang rugi ak iti kolehyo. Ita, umadanin ti panagturpos ko. Wen, balasang ko. Nagbunga mo't lang dagiti sakripisyum. Tapno makapagkolehyo ka. Day tamot ti pagyamanak, auntie. Gaputan na baulak ti nagtrabaho, kabayatan ti panagadal ko. Kat ti kang runaan na pagyamanam. Kat ti Diyos. Gaputa tinartarabay na ka. Kat nabaalam nga insakad ti panagadal mo. Pudno day ta, auntie. Kat sapay la ko ma.
Tamapunas matan ti sakit tinakam ni tatang kanyak. Olive, kumadanin ti panagturpos mo. Katsapay la kuma. Taklunam tumatan ti datdaton kong ayat. Saan pa'y nga ita, Sandro? Sapay kumata makauray ka. Maamwam to ti sungbat ti datdaton mo, apaman ang makaturpusak. Sige nga rod, Olive. No day ta ti kunam. Urayik nga rod day ta akan ito. Agyamanak, no makauray ka, Sandro. Wen, nakasaganak nga aguray. Agyamanak manin, Sandro. Sige, agawid akon. Ang mga nuadan ni tatang ijabalay. At nakamot gayam en Olive. Kumusta mo't ti panagadal mo? Okay mo, tatang. Kinapudno na. Adda akon iti maudi a semester. Kalpasan da ito a semester, agturpo sa kun. Kasta ka day. Maragsakan na kanak. Kamaudyanan na. Agturpos ka matlaangan. Kahit pakawanan na kuma no pinapasan ka iti kalabas. Kaya't ko lang amin nga agnagam ka. Awan anyaman na kanyak day chay tatang. Tinapatag, agturpo sa kun. Kat agyaman hag, takas chay tinagbalin awagas yu. Tapno madisiplinaan dak. Kinapudno na anak, masanak kan ka iti. Tabayat ti panagadal mo, agtrab-trabaho ka. Mabambanog ka. Saan ko lang ngayon padpadlaw ka? Gaputa saan ko akayat, amay barkada ka manen, kabayatan ti panagadal mo. Maawatak tatang. Katagyaman hag, gapo itikas dyan nga inaramid yu. Nagnakamak, kat impamaysak mo't tinagtrabaho. Bayat ti panangituloy ko, iti panagadal ko. Olive, kablawan ka. Nakaturpos ka matlangan. Wan insan, katagyaman akmat kan ka. Gaputada ka lata at timultulong kanya kadagiti project ko. Gaputa saan kumut unay aramid dagiti dadduma. Gaputa adu ti pakakumikuma. Awan parikot iti dayjay, insan. Siyempre, kayat kumut amalag-anan ka idi. Gaputag trabaho kakit nga rod, kabayatan ti panagadal mo. Wen nga rod, insan. Kat ita, tanakaturpo sa kon, agsapulak matan iti panggadak. Tapno saanin nga agtrabaho ni tatang. Panawan matan, tapno agrelax ni tatang. Siya kun ti makamu iti pagbiag mi. Nagsayatan day ta kapanunuta minsan. Nupay pinapasan na kaidi ni tatang mo. Awan kanya kon dayjay, insan. Gaputa maawatak, no apay nga inaramid ni tatang tikas jay. Itata nakaturpos kan, Olive anak. Awatem ko maday to'y sagot ko ken ka. Ha? Anya da ito'y tatang? Basit mat akaheta. Lukatam tikas ta, makitam tilinaon na. O sige tatang, mabit lang talokatak. Nakita mo tilinaon na? Tulbak mat da ito'y tatang. Apay da ito'y atulbak. Tulbak ti kotse day ta anak. Sinagutan ka iti kotse. Ha? Angam, naghinalakit di ti kotse asagot yung kanyak tatang. Agyamanak ha? Agyamanak iti sagot yung kanyak. Tatang! Oh, anya, Olive. Kabalamon ti ag-drive. Medyo. Agyamanak iti panangisursurom kanyak ha? Awan anyaman na. Ay na, nagpintas man da ito'y sagot kan kanitatang makotse. Brand new pay. Wan, sigon ka ni tatang. Inorornong nakanuting gatang na iti daytoy a kotse. Kastagayam. Talagang ipatpatag na kanitatang mo Pudno dayta, Sandro. Diyak nga rod ni namnama. Akas to'y ti isagot na kanyak. Gayam.
Itata nakaturpos kan. Kumusta nga iti datdaton kong ayat? Sapay ko ma, tasumbatan na kon iti kabiitan a panawan, Olive. Juan Sandro, sungbatan kan. Gaputa ay ayatan kamat. Idi damo payla nakita ka. Sa anak la nagpadlaw iti. Gaputa kayat ko pa'y alupasan ti panagadal ko. Nagkalaysa kami nga rod kini Sandro, ket naragsakak iti sidong na, Mr. Lonely. Ket ni matatang ko, makipagnanaedan kada kami kini Sandro. Makunak ang nagasatak. Gapo ta malaksid ang nakaturpusak iti panagadal ko, naragsakak pa'y iti sidong tinakiasawaak. Tuy pagayam mo, Olive. Olive, pagayam ko, agyaman iti daytoy apakasalitaam, ket saludo akken ka pagayam ko. Gaputa saan ka nagsardeng anagadal, nga uray pinapasan na ka ti amam. Agbalin ko mga rod nga adal daytoy apakasalitaam kadagiti dumdumngeg, nang runa kadagiti agtutubo. Asaan da ko maasayangan, ti maipaay kadakwada nga oportunidad, tapno makaadal. Bueno, papagayam, ditan tinagpatinggaan ti panakaidrama ti pakasaritaan nga impatulod. Ti pagama nagpailinged itinagan nga Olive, adinan inlanad ti address na. Tampok dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Inyornos kininsurat para iti radyo ni Ivy Grace Ramos, ganiti madireksyon, Virgie Paclay. Computer recording technician kan musika, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga istasyon. Agyaman kami ting kapanang tarabay na imbag nga oras kada kayo amin.